Hola. Entonces, como necesitaba generar sonidos para lo del Museo del Xenomorfo, entonces encontré que en firefly.adobe.com, o sea, tú puedes generar sonidos a partir de una instrucción de hasta 30 segundos. El problema es que solamente puedes generar dos por día, y al día siguiente se renuevan, pero el resultado es bastante bueno. Entonces, por ejemplo, yo le dije acá que me generara el sonido de xenomorfos y facehuggers moviéndose dentro de los huevos, dentro de una cueva llena de huevos de aliens, y observa el resultado. Y entonces él nos entrega varias variaciones. Entonces, en este caso me entregó cuatro. Y simplemente para descargarlas tú le haces clic en esta parte y descargas.